Bara geldi rahmat. Gөгültür Alatonun Бермети Ысыкөл 84 құрама команда. Салам алейкум, қол көтеріп қойғыла. Танып алғыла. Ордолу Ош. Салам алейкум. Құш келіпсіңер. Омин. Бұға жейінкі ойындарға салым қошып. Ойын таласы жеңіл болып, атчалы жеңіл болып, Азат Жақшынақай қалыстарының сөздеріменен біргелікте күліп чайнап ушул жерде тамаша құрып кеткенге Алла насип етсін. Омин 84-төр. Бар болыңыздар. Ойын таласы дайын, теке дайын, қалыс Азат Бейшенәлиев дайын. Мындан кейін Жаллабат Нарын дайын болғыла. Алғачқы секундаларға дайынбыз. Старт киргилары. Таза баштағыла. Кетті. Алғачқы секундалар. Ордолу Ош облысы Ысыккөл Кыргыз көлү 84 муундар арасында эки курама команда. Ош көтөрдү. Cekeme ceke. Көтөрүлдү. Ысыккөл Кыргыз көлү кылкылдаган, кыз келин кыласында шыңкылдаган чабуулга чыкты. Ордолу Ош коргонуда, Ысыккөл чабуулда 84. Дубан арасы мелдеш кут болсун. Есеп саны ачыла элек. 3 минута 45 секунда.
Мынау өнөктөштөр эми жардам бере алабы? Азыр бир муштумдай жумулуп калышты. Жерге түштү теке. Sol aylampa, jekeme jeke. Ысыкөл 11-ci қатар саны Байгелдиев Ерлан. 2-ci қатар саны Ахматов Женислам. Денислам жана Ерлан ортодо. Götürdü Erlan, bastı Erlan, şıkadı, Karabayır menen ortadan oynadı. Конечно, конечно. Печенье, сечение, битопка, колбаса.
жанына мен семечкасы чыктам сизге тартып ачып аткан зият эмне кылайын тартып алайын семечкасын Кандай дейсиң Дора? жанындагылардын семечкасы сонун чыктамап дейм тартып алайынбы дейм Тартып ал эле чогуу. Ерлан Оу. тиги арка беттеги жакка бир камераны жөнөтүп турушубуз керек эмеспи? Турдумай. Аттап турат ушул. Жок, ошол жака там поставим. Анын полный эки жак тартып беребиз. Ben нормальный жерден жок. Нормальный эле болот да. Ошону менен эсеп саны ачыла элек. Ысык Көл облусунун 84 курама командасы басып алып ойнотуп атат. 2 минута калды таймдын аякташына. Жаллабат Нарын дайым болгула. Out. Onuncu қатар саны Бектур жана Ерлан. Ерлан менен Бектур ортодо. 15 секунда қалды. Он секунда. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Время. Есеп саны асылған жоқ. Так, силер эми тынып турасыңар эреже боюнча. Жаллабат Нарын кеттик.